ในครั้งที่แล้วมา เราได้พูดกันถึงเรื่องปฏิจจสมุปบาทยังไม่จบก็จะขอ พูดต่อให้จบให้สำเร็จประโยชน์จนถึงกับเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ Last time we spoke about dependent origination, but were unable to finish. So today we'll complete our discussion of paticca samuppat or dependent origination so that it will be of use to you and you can take it with you and practice it correctly. ที่เซ็นเตอร์นั่นท่านก็ได้ศึกษาเรื่องปฏิจจสมุปบาท แล้วก็ได้ปฏิบัติอานาปานสติเพื่อปฏิบัติปฏิจจสมุปบาทให้ได้เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกันอยู่อย่างนี้ขอให้สนใจเป็นพิเศษ Over across the highway, you have been studying dependent origination and practicing anapanasati, and the two things go together in a very important way. สิ่งที่จะต้องชี้แนะโดยหัวข้อใหญ่ๆก็คือว่าปฏิจจสมุปบาทนั่นนะเป็นเรื่องหัวใจของพระพุทธศาสนานี่ข้อหนึ่งแล้วก็เป็นพระพุทธเจ้าพระองค์จริงที่ท่านทั้งหลายจะต้องรู้จักนี่ก็อย่างหนึ่ง แล้วก็เป็นสิ่งที่ท่านทั้งหลายจะต้องมีต้องใช้ต้องปฏิบัติในชีวิตประจำวัน นี่อย่างหนึ่งเป็นสามอย่างที่มีความสำคัญมาก There are three most important facts about dependent origination which you need to understand. First of all, it is the heart of Buddhism. It's a matter which is at the heart of Buddhism. Second, paticca samuppada is the genuine or the real Buddha who you ought to know. And third, dependent origination is something which you must understand and use and practice according to in your ordinary lives. These are three basic facts that need to be understood about dependent origination. สำหรับข้อที่ว่าเป็นหัวใจของพระพุทธศาสนานั้นก็คือข้อที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าฉันพูดแต่เรื่องทุกข์กับดับทุกข์เท่านั้นเรื่องอื่นไม่พูดแต่ก่อนก็ดีเดี๋ยวนี้ก็ดีต่อไปก็ดีจะพูดแต่เรื่องทุกข์กับดับทุกข์เท่านั้น ก็ดังที่ได้แสดงไว้ชัดเจนโดยละเอียดแล้วในเรื่องปฏิจจสมุปบาทนะว่าความทุกข์จะเกิดขึ้นอย่างไรความทุกข์จะดับลงไปอย่างไรนี่เรียกว่าเป็นเรื่องหัวใจของพระพุทธศาสนา We say that dependent origination is the heart of Buddhism because this is what the Buddha himself said. In one place he was asked what his teaching was, and he replied, "In the past as well as now I teach only dukkha and the quenching of dukkha." And this is exactly what dependent origination is. The dependent origination of dukkha and the dependent quenching of dukkha. So no matter whether in the past, now or in the future, the only thing Buddhas teach are dukkha and the quenching of dukkha, which is exactly dependent origination. เราได้เสียเวลาเป็นอันมากในการศึกษาพุทธศาสนา โดยเฉพาะเช่นศึกษา
พุทธประวัตินะมันมากเกินไปแล้วก็ศึกษาศาสนาเปรียบเทียบ comparative study นี่ก็มากเกินไปและมีเรื่องต่างๆที่ไม่ใช่ปัญหาเรื่องตายเรื่องเกิดเรื่องนี้มันมากเกินไปขอให้สนใจจะศึกษาแต่เพียงว่าทุกข์กระดับทุกข์อย่างไรเท่านั้นแหละจึงจะเป็นหัวใจของพุทธศาสนา We waste a lot of time studying Buddhism, especially studying the Buddha's lifetime. We put a lot of time and effort into studying things which aren't really relevant to our own practice. And nowadays people study comparative religions and are busy studying and comparing all the things in religion that aren't really important, all the extra stuff. People are always spending more time asking why were we born, or where were we born, or what's going to happen after we die. And all of these irrelevant and impractical questions are where people put their time and energy. Instead, we need to focus on just the heart of Buddhism, or the heart of all spiritual understanding, which is nothing but dukkha and the quenching of dukkha. This is all that really matters. Everything else is just superfluous. ท่านเสียเวลาเป็นอันมากในการอ่านหนังสือเล่มใหญ่ๆเล่มใหญ่ๆมากมายเกี่ยวกับศาสนาเปรียบเทียบทั้งนั้นนี่ก็เสียเวลาอ่านหนังสือที่เรียกว่า Buddhism in Burma, Buddhism in Thailand, in Sri Lanka, in Tibet โน่นมันไม่ใช่พุทธศาสนามันเป็นพุทธศาสนานิดหน่อยแล้วก็พูดถึงเรื่องวัฒนธรรมเรื่องประเพณีเรื่องอะไรต่างๆของประเทศนั้นๆท่านจะเสียเวลาอ่านทั้งหมดนั่นก็ไม่รู้เรื่องหัวใจของพุทธศาสนาคือเรื่องว่าทุกข์เกิดขึ้นอย่างไรทุกข์ดับลงไปอย่างไรคือเรื่องปฏิจจสมุปบาทนั่นเองขอให้สนใจกันใหม่ You're reading these big fat books supposedly about Buddhism or about comparative religions, but in fact you're not reading about the actual religion themselves. There are these books about Buddhism in Tibet, Buddhism in Burma, Buddhism in Thailand, but this really doesn't have much to do with Buddhism. It just has a little bit to do with the actual Buddhism, and the rest is about the customs and the culture and the ceremonies of each particular country. There's almost nothing that's about Buddhism itself. If you want to study Buddhism, just study dependent origination, the matter of how dukkha arises and how dukkha quenches. นี่ข้อแรกที่ว่าท่านจะต้องศึกษาให้ละเอียดที่สุดจนเข้าใจเรื่องปฏิจจสมุปบาทเมื่อความทุกข์อาศัยอะไรเกิดขึ้น originate อย่างไร dependent originate อย่างไรนั่นอาจจะพบตัวพระพุทธศาสนาขอให้สนใจต่อไปศึกษาต่อไปโดยเฉพาะเรื่องปฏิจจสมุปบาทและท่านก็จะพบหัวใจของพระพุทธศาสนา So to really know what Buddhism is about, all you have to study is how does dukkha originate. Wherever there's dukkha, look at it and see how it originates, how dependent on various causes dukkha originates. If you study this, if you focus on this, then you'll understand what Buddhism is really about. So please, from now on, just study this. Don't waste your time studying all those superficial or ceremonial or unnecessary things that many people confuse to be Buddhism. แม้ที่สุดแต่เรื่อง incarnation อย่าไปเสียเวลา reincarnation อย่าไปเสียเวลากับเรื่องนี้ต่อไป And especially all this business about incarnation and reincarnation, don't waste your time on that stuff. That's not what Buddhism is about. ปฏิจจสมุปบาทจะสอนให้ท่านรู้ว่าเดี๋ยวนี้ที่นี่เวลานี้ก็ไม่ใช่ตนไม่ใช่เซลล์ไม่ใช่โซลไม่ใช่ตน
เดี๋ยวนี้ก็ไม่มีตนแล้วจะมี reincarnation ของอะไรนี่มันมีไม่ได้นี่ขอให้รู้ว่าพุทธศาสนาจะพูดเรื่องทุกข์กับดับทุกข์เท่านั้น If you study Bhatticha's Samuppada, it will teach you quite clearly that right now there is nothing that can be a self, a soul, an I, a mind, or any of that. So then where is there anything that's going to get reincarnated? It's impossible. There's nothing here now to be reincarnated, and so there's no need to spend our time worrying about incarnation and reincarnation. ทีนี้ประการที่สองที่จะพูดถึงพระพุทธเจ้าพระองค์จริงพระพุทธเจ้าองค์ที่แท้จริง ต่อไป Next, we'd like to talk about the real Buddha. ขออภัยที่จะต้องพูดไม่ใช่ดูถูกดูหมิ่นนะแต่ขออภัยที่ต้องพูดว่าฝรั่งไม่สนใจเรื่องพระพุทธเจ้าพระองค์จริงพระพุทธเจ้าพระองค์จริงในภาษาธรรมฝรั่งไม่เคยศึกษาไม่เคยสนใจสนใจแต่พระพุทธเจ้าที่เป็นพระองค์บุคคลในภาษาคนเพราะว่าเขาไม่สนใจเรื่องภาษาธรรมและภาษาคนนั้นจึงไม่ได้สนใจเรื่องพระพุทธเจ้าพระองค์จริงที่มีแต่ในภาษาธรรมนี่ขอตั้งใจฟังให้ดี Excuse us for saying so, and please don't take offense, but Westerners have never shown any interest in the real Buddha. They've never shown interest in the real Buddha of Dhamma language. People in the West have only been interested in the personal Buddha, the historical Buddha. This seems to be because in the West people don't understand the distinction between Dhamma language and people language. And so they don't even realize that there's such a thing as the real Buddha of Dhamma language. So now let's take some interest in the real Buddha instead of just being interested in the ordinary, the personal Buddha. ตัวอย่างที่เห็นได้ง่ายๆเช่นถ้าเราสนใจกันแต่ภาษาธรรมก็จะรู้จักแต่ personal God เป็นในลักษณะเป็นบุคคลเป็น Holy Ghost เป็นอะไรก็ตามก็ยังเป็นบุคคลแต่ถ้าสนใจให้ถึงภาษาธรรมคือ natural law ultimate law of nature นั่นจะเป็น impersonal God God อย่างนี้ต้องศึกษากันโดยภาษาที่เรียกว่าภาษาธรรมภาษาคนจะทำให้เรารู้ได้เพียง personal God ต้องจะเป็น God ในประวัติศาสตร์ด้วย ถ้าศึกษาลึกลงไปกว่านั้นเป็น truth เป็น law เป็นอะไรของธรรมชาติและจะพบพระเจ้าหรือ God อีกองค์หนึ่งซึ่งเป็น impersonal God นี่ตัวอย่างที่จะเปรียบเทียบความต่างระหว่างภาษาคนกับภาษาธรรม One way that it will be easy for you to see the difference between Dhamma language and people language is if we talk about God. Most people know only about the personal God, the anthropomorphic God who gets emotional and is conceived in very human terms. This personal God or personal spirit or the Holy Ghost or whatever that most people are familiar with is a result of when people can only consider God in personal terms. However, if one looks really deep into the matter of God, one will meet God on the level of Dhamma language. And then God is the ultimate law of nature. Once we start to realize the ultimate law of nature,
we'll see that there's nothing personal about it. And this is to understand God on the level of Dhamma language. So this is an example of the difference between people language and Dhamma language. We hope you can see the difference. ดูเหมือนว่าในโบสถ์เนี่ยเราพูดเราสอนกันแต่ personal God แล้วดูจะห้ามไม่ให้พูด impersonal God แต่ซ้ำไปนั้นเราจึงไม่รู้จัก God ในภาษาธรรมะที่เป็น impersonal เป็น eternal เป็นอย่างนี้เนี่ยขอพูดกันใหม่ว่าจะต้องพูดกันทั้งสองภาษา It seems that in the churches they only talk about the personal God, and that they even forbid people to talk about the impersonal God, the ultimate law of nature. This isn't going to help people very much to only talk on a childish level, and so it's necessary to start over and to put our emphasis on the impersonal God of Dhamma language. ทีนี้ก็จะพูดให้เห็นชัดๆคือว่า พระพุทธเจ้ามีสามชนิดหรือสามระดับคือพระพุทธเจ้าโดยภาษาธรรมเป็นพระพุทธเจ้าพระองค์ธรรมหรือธรรมบุตรนี่ก็องค์หนึ่งเป็นองค์ธรรมพูดโดยภาษาธรรมที่องค์หนึ่งพูดโดยภาษาคนก็เป็นพระพุทธเจ้าโดยภาษาคนเป็นฮิวแมนบุตรธรรมดานี่ที่รู้จักกันอยู่ที่เรียนประวัติศาสตร์แล้วกันรู้จักแต่พระพุทธเจ้าองค์นี้ที่เรียกว่าพระพุทธเจ้าองค์คนองค์บุคคลที่นี่มีพระเจ้าอีกองค์หนึ่งเป็นพระพุทธเจ้าองค์แทน representative พระองค์แทนพระพุทธเจ้าเป็นพระองค์แทนนี่เลยมันจะเป็นวัตถุนะเป็นพระธาตุเป็นพระสารีริกธาตุเป็นพระธาตุก็เป็นพระพุทธรูปบ้างเป็นต้นโพบ้างเป็นพระเจดีย์บ้างนี่เป็นพระพุทธเจ้าพระองค์แทน representative บุตรเป็นสามพระองค์พระพุทธเจ้าองค์ธรรมพระพุทธเจ้าองค์บุคคลพระพุทธเจ้าองค์แทนทั่ว Next we'd like to talk about the three kinds or types of Buddhas. The first kind of Buddha is the Dhamma Buddha, the Buddha of Dhamma language. This is the genuine Buddha. The second kind of Buddha is the Buddha that is spoken of in people language, the historical Buddha, the personal Buddha that is easily understood by most people. And we can call this Buddha the human Buddha. And then the third kind is the representative Buddha. The representative Buddha is usually some material kind of Buddha, such as Buddha relics or Buddha images or Bodhi trees or stupas and chedis. Some kind of material symbol or object that's meant to represent the Buddha is the third kind, the representative Buddha. So we have three kinds of Buddhas, the Dhamma Buddha, the human Buddha, and the representative Buddha. ทีนี้ก็จะพูดถึงพระพุทธเจ้าพระองค์ธรรมบุตรนี่ก่อน พระพุทธเจ้าท่านตรัสเองว่าผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นฉันผู้ใดเห็นฉันผู้นั้นเห็นธรรมนี่ผู้ใดเห็นปฏิจจสมุปบาทผู้นั้นเห็นธรรมเห็นปฏิจจสมุปบาทคือเห็นธรรมแล้วก็เห็นพระพุทธเจ้านั่นการเห็นปฏิจจสมุปบาทนั่นคือเห็นพระพุทธเจ้าพระองค์จริงอย่างที่ขอร้องให้ท่านทั้งหลายศึกษาสนใจกันเป็นพิเศษให้เห็นปฏิจจสมุปบาทและจะเห็นพระพุทธเจ้าพระองค์ธรรม
First, let's talk about the Dhamma Buddha. We've told you already how the Buddha said, he who sees dependent origination sees the Dhamma. Whoever sees the Dhamma sees dependent origination. And then the one who sees the Dhamma sees the Buddha. Whoever sees the Buddha sees the Dhamma. And so to see the Dhamma Buddha, to know the Dhamma Buddha, means to see dependent origination, by which we see the Dhamma and thereby see the Buddha. ขอให้ยืนยันในข้อเดียวพระพุทธเจ้าตรัสว่าผู้ใดเห็นปฏิจจสมุปบาทผู้นั้นเห็นธรรมไม่ใช่บุคคลเป็น truth เป็น natural truth เป็น natural law ultimate truth ultimate law of nature ก็คือความทุกข์อาศัยกันเกิดขึ้นอย่างไรอาศัยกันดับลงไปอย่างไรขอให้เห็นสิ่งนี้ให้เห็นสิ่งนี้อย่างที่เรากำลังศึกษากันอยู่และต่อไปก็ให้เห็นด้วยความรู้สึกโดยแท้จริงเนื้อการศึกษาขึ้นไปขอให้สนใจพระพุทธเจ้าพระองค์นี้ We will repeat over and over again and insist that the Buddha himself has said that whoever sees paticca samuppada sees the Dhamma. Whoever sees the Dhamma sees the Buddha. This is to see the Buddha that is Dhamma. There's nothing personal about this kind of Buddha. This Buddha is the same as the Dhamma, which is not a person, but is truth, is natural truth or natural law, the ultimate natural law. So this is what it is to see the real Buddha, to see the Dhamma Buddha. So whoever wants to find the Buddha or know about the Buddha, to really see the Buddha we must study nothing other than dependent origination. And if we can meet dependent origination, experience it within ourselves, then we also find the Buddha within ourselves. Truth หรือ law เนี่ยมันไม่ใช่บุคคลมันไม่ใช่บุคคลมันจึงเป็น eternal เป็น eternal เราจะต้องรู้จักพระพุทธเจ้าที่เป็น eternal Buddha ไม่เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ไม่อยู่ในประวัติศาสตร์พระพุทธเจ้า eternal นี่ไม่เกิดไม่อยู่ไม่ดับไม่ประสูติไม่ตรัสรู้ไม่นิพพานแต่ว่ามีอยู่ตลอดกาลเป็น omnipresent omnipotent ลักษณะอย่างนั้นเรียกว่า natural law natural truth นั่นคือกฎของปฏิจจสมุปบาทกฎของปฏิจจสมุปบาทคืออย่างนั้นคือเป็นอย่างนั้นขอให้รู้จักปฏิจจสมุปบาทและรู้จักพระพุทธเจ้าพระองค์ธรรม Truth or natural law is not anything personal, and therefore it's eternal. Something that is not personal is not caught in time, is not historical or personal. And so this is the Buddha that is never born. This Buddha never lived. This Buddha never died. There is no need for this Buddha to be enlightened or to enter parinibbana, because this is the Dhamma Buddha, is the Buddha that is eternal. It's the Buddha that we can say is omnipotent and omnipresent. This is the Buddha that we must know most of all, the eternal Buddha. ขออภัยที่ต้องพูดซ้ำอีกครั้งหนึ่งว่าฝรั่งไม่สนใจพระพุทธเจ้าที่เป็น law เป็น truth เป็น natural เป็น eternal สนใจแต่พระพุทธเจ้าที่เป็นบุคคลที่จำกัดอยู่ในประวัติศาสตร์เนี่ยขอร้องให้สนใจเป็นพิเศษถึงพระพุทธเจ้าพระองค์ธรรม And we'll say once again that the West has never been interested in this genuine Buddha or this eternal Buddha. The West has only been interested in the
personal Buddha, the historical Buddha, the limited Buddha. พระพุทธเจ้าพระองค์ทำเป็นนิจรันทุตนิจรันล่อ ดังนั้นนะมันจึงไม่อยู่ในขอบเขตของอะไรไม่มี dimension ไม่มีทางที่จะตกอยู่ใต้กฎของ time and space เป็นสิ่งสูงสุดอย่างนี้เรียกว่าอมิตายุพุทธะมีอายุคำนวณไม่ได้อมิตาภะมีแสงสว่างที่คำนวณไม่ได้อมิตาพระพุทธะอมิตายุพุทธะพุทธบริษัทชาวจีนถือกันมากเอามาท่องว่าท่องได้ 80,000 ครั้งแล้วก็เป็นอันว่ารอดตัวแต่สนใจอยู่ว่าพุทธบริษัทชาวจีนจะเข้าใจนอมีทอฮุกนอมีทอฮุกนี่หรือไม่ถ้าเข้าใจแล้ววิเศษที่สุดเป็นnatural law natural truth ที่คำนวณไม่ได้ขอให้ท่านได้ยินคำว่าอมิตาพระพุทธะอมิตายุพุทธะพระพุทธเจ้าพระองค์จริงเป็นอย่างนั้น The real Buddha has no limits. The real Buddha is not caught within time and space, and so forth, therefore has no limits, such as the personal or historical Buddha. This is the Buddha that needs to be known most of all. Traditional Buddhists in China speak of the Amitayu Buddha. This is a Buddha who we should all know. This Amitayu Buddha means the Buddha, or the Buddha of infinite age. The Amitayu means infinite age. There's also Amitabha Buddha, Buddha of infinite light. This is the Buddha that is the same as the natural law that cannot be, that has no limits, that cannot be expressed in words, the eternal Buddha. The Chinese Buddhists like to chant this Namo Amitayu, Namo Amitabha over and over again and believe that if they can say this 80,000 times that they'll be saved. How they understand this is something that we're not ourselves sure about. But if they really understand what they're saying, they really understand the meaning of Amitayu and Amitabha Buddha, then that is something very wonderful. So please be interested in this Buddha of infinite age and the Buddha of infinite light. This is the Buddha that is the same as the limitless law of nature. สิ้นแก่ๆคนหนึ่งเขาบอกอาตมาว่าเธอท่อง recite นามิโทฮุกนามิโทฮุกเนี่ย 80,000 ครั้ง 80,000 ครั้งแล้วก็รับประกันได้ว่าพอจะตายก็จะมีรถมารับไปสู่สุขาวดีรุดหรือปฏิจจสมุปบาทหรือไม่ถ้ารู้จักปฏิจจสมุปบาทในฐานะเป็นอมิตาภะอมิตายุแล้วก็เป็นไปได้จริงเหมือนกันแต่ว่าเขาไม่รู้จักมันก็เลยกลายเป็นพิธีรีตองไปฉะนั้นเลยก็เลยข้ามากลายเป็นในพระพุทธเจ้าพระองค์แทนองค์ไม่ใช่พระองค์คนไม่ใช่พระองค์จริงอยู่บ้างนี่ขอให้สนใจเป็นพิเศษว่าพระพุทธเจ้าพระองค์จริงอยู่ที่กฎของปฏิจจสมุปบาทเป็น natural law เป็น natural truth ultimate law ultimate truth ขอให้สนใจที่ตรงนี้พระพุทธเจ้าพระองค์จริง An old Chinese woman once came to us and said that she had recited Namo Amitayu Namo Amitahu Amitabha
84,000 times. And so she said it was certain that when she died, some carriage or something would come down from the sky and receive her to take her up to the Sukhawati, or the Western Paradise. Now, we wondered at this time whether this old woman, understood the Buddha that was the same as dependent origination, the Buddha of natural truth, or not. If she did understand Amitayu and Amitabha Buddhas in this way, then maybe she was really saved. But if all she understood was some ceremony or some ritual which she had clung to and performed blindly, then this is just the representative Buddha. It's not even the personal or historical Buddha, let alone the Buddha of ultimate truth. So people know all kinds of Buddhas. The question is, which Buddha do we ourselves know? And is it the real Buddha, the Buddha that can really help us? ถ้าเขาเข้าใจนมีโทฮุกหรืออมิตาภะอย่างถูกต้องแล้วเขาก็จะรู้ว่าคือกฎหรือสัจจะลอหรือทรุดของปฏิจจสมุปบาทนั่นเองมีแสงสว่างคือความรู้หรือแสงสว่างที่คำนวณไม่ได้ uncalculable นี่แล้วก็มีอายุ age uncalculable นั่นอมิตาภะหรือโนมิโทฮุกของอัตซิมเราควรจะเข้าใจความหมายของพระพุทธเจ้าพระองค์ธรรมธรรมบุทธะนี่กันให้ถูกต้องอย่างนี้เป็นพระพุทธเจ้าพระองค์จริง We don't know how this old Chinese woman knew the Buddha. But if she knew the Buddha, that's the same as Paticca Samuppada, the Buddha of ultimate natural law, then she would know that this Buddha is, that dependent origination is the incalculable, limitless light, meaning knowledge and understanding that has no limit, which is utterly profound. And that this is the Buddha of incalculable, limitless age, the Buddha that we could never say was born or would die. Now, whether she understood Amitayu and Amitabha in this way is something we can't say. But this is what we should be all interested in, knowing the Buddha that is the same as infinite, incalculable light and infinite, incalculable age. ขอให้ท่านดูที่ต้นไม้ต้นนี้ก็ได้ว่าชั้นนอกสุดเนี่ยเปลือกมีเปลือกแล้วก็มีของแห้งๆเป็นสะเก็ดชิ้นๆติดอยู่ที่เปลือกสะเก็ดแห้งอันนอกนี่ก็เปลือกที่ในเปลือกเข้าไปก็เป็นเนื้อไม้ที่ยังอ่อนยังไม่ค่อยมีคุณค่าต้องในเข้าไปอีกจึงจะถึงแก่นฮาร์ดวูดแก่นนี่เป็น3ชั้นอยู่อย่างนี้นี่ก็เปลือกแล้วก็นี่เนื้อที่อ่อนอยู่แล้วก็แก่นพระพุทธเจ้าที่เปรียบได้กับแก่นนี่คือพระพุทธเจ้าพระองค์ธรรมะคือ natural law natural truth of ปฏิจจสมุปบาท You can see what we're talking about in the tree over here. On the outside of the tree is the bark. There's the outer skin of the tree, and then on that there's the dried up scabby parts, or which make up the bark. Then if you go inside the tree a little bit further, you come to the green wood of the tree, the new growth of the tree.
and which isn't of that much use to us. But then if you go in deeper, you'll come to the real strength of the tree, the heartwood of the tree. The real Buddha, the Buddha we're talking about here, is like that heartwood of the tree. If you can understand the three layers of the tree, you can see, you'll be able to understand these three levels of Buddha. พระพุทธเจ้าองค์ที่เป็นเนื้อในเอสเซนซ์หรือยิสหรือนิวเคลียสเนี่ยอยู่ข้างในสุดนี่พระองค์ธรรมแล้วออกมาข้างนอกถึงพระองค์คนเป็นฮิวแมนเป็นเพอร์ซันนั่นนี่คือองค์ที่สองเกือบจะไม่ต้องอธิบายนะท่านอ่านหนังสือเรื่องนี้มามากมายแล้วรู้ประวัติศาสตร์รู้อะไรเกี่ยวกับพระพุทธเจ้าเกิดในอินเดียลูกคนนั้นหลานคนนี้ทำอย่างนั้นอย่างนี้มีอายุ80 ปีแล้วก็นิพพานแล้วอย่างนี้นี่เป็นพระพุทธเจ้าองค์ที่สองออกมาเป็นพระพุทธเจ้าองค์ที่เป็นบุคคลรู้จักกันแต่พระพุทธเจ้าที่เป็นบุคคลไม่ได้รู้จักพระพุทธเจ้าที่เป็นพระองค์ธรรมนี่ขอให้สนใจ So the Buddha that is the essence or the gist, the pith, the nucleus or whatever of Buddhism is like the heartwood of that tree. Then if we come out a little close, it's the Buddha that's deep inside. If we come a little closer to the surface, then we have the personal Buddha. We don't really have to say much about the personal Buddha. You've probably read about him in books already. And if you haven't, there are plenty of books out there that say where he was born and who his parents were and what he did, when, and where, and all these historical details. And that's the personal Buddha or the human Buddha. ทีนี้เราก็จะดูต่อไปว่ามันเกี่ยวข้องกันอย่างไรพระพุทธเจ้าพระองค์ทำอิจนางพุทธะนั่นแหละทำบุคคลให้กลายเป็นพระพุทธเจ้าบุคคลเป็นพระพุทธเจ้าเพราะมีพระพุทธเจ้าพระองค์ธรรมพระพุทธเจ้าพระองค์ธรรมทำบุคคลให้เป็นพระพุทธเจ้าพระองค์คนในพระพุทธเจ้าพระองค์คนบุคคลในประวัติศาสตร์นี่ในนั้นมีการรู้ธรรมะหรือเห็นหรือถึงพระพุทธเจ้าพระองค์ธรรมดังนั้นพระพุทธเจ้าจึงกล่าวว่าผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นฉันผู้ใดเห็นฉันผู้นั้นเห็นธรรมผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นฉันนี่คือพระองค์ธรรมหรือกฎปฏิจจสมุปบาทนี่พระพุทธเจ้าพระองค์ธรรมทำให้เกิดพระพุทธเจ้าพระองค์คนบุคคลชั้นนอกที่สองออกมา Next, let's see how these two are interrelated. The Dhamma Buddha is what made an ordinary person into the human Buddha. The human Buddha is just a person who knows and understands the real Buddha. When any person has the Dhamma Buddha within them, by knowing the Dhamma, by knowing dependent origination, then that person becomes a human Buddha. So it's the Dhamma Buddha that of limitless light and limitless age that makes a person into the human Buddha. Without the Dhamma, without knowing the Dhamma, no person can be a Buddha. One is only becomes a Buddha through knowing the essence of Buddha, through knowing the Dhamma. ท่านจะอ่านหนังสือพุทธประวัติลายบุทธาอย่าง legendary or history อ่านเท่าไรก็จะรู้จักแต่พระพุทธเจ้าพระองค์บุคคลพระพุทธเจ้าองค์บุคคลไม่อาจจะรู้จักพระพุทธเจ้าพระองค์ธรรมเป็นขอสนใจมาพูดกันใหม่มาศึกษากันใหม่ให้รู้จักพระพุทธเจ้าพระองค์ธรรม If you read the various books about the various lives of the Buddha, all these books about him,
all you'll be able to know is the historical Buddha and maybe the legendary Buddha. So let's take a new approach and start to get interested in the Dhamma Buddha. These books about the life of the Buddha won't help us that much to know the Dhamma Buddha. And so we have to take a new approach to studying the Buddha if we are to know this Buddha that is the eternal natural law. ทำนองเดียวกับว่าถ้าเป็นคริสเตียนท่านเข้าใจเรื่องนี้แล้วท่านจะมองเห็นเองว่าพระเยซูคริสต์เป็น personal God เรียนกอดแท้จริงที่ทรงพระเยซูคริสต์มานั่นน่ะพระเจ้าพระองค์จริงที่จะเทียบกับพระพุทธเจ้าพระองค์ธรรมจะเป็นกอดก็ดีเป็นพระพุทธเจ้าก็ดีมีอยู่เป็นสองชั้นอย่างนี้ And then if you study this and understand it, then you'll understand how it is that Jesus Christ is the personal God. Jesus Christ is the human person who has God within him. And so he's the personal God. And then you'll understand the real God, the true God that sent Christ here. And then you'll see the difference and you'll no longer be confused by the personal God and the ultimate God of Christianity. ให้จำไว้สองคำว่าพระพุทธเจ้าอย่างพระองค์ธรรมและพระพุทธเจ้าอย่างพระองค์คนเกี่ยวข้องกันอย่างไรพระพุทธเจ้าพระองค์ธรรมทำให้เกิดพระองค์คนพระองค์คนมีพระองค์ธรรมอยู่ในนั้นเราต้องศึกษาพระพุทธเจ้าพระองค์คนนี่บุคคลนี่จนให้รู้ธรรมะคือปฏิจจสมุปบาทที่เป็นหัวใจของพระพุทธเจ้าพระองค์คนเรื่องปฏิจจสมุปบาทมีค่าอย่างนี้ So please remember these two words, the Dhamma Buddha and the human or personal Buddha. The Dhamma Buddha is the one who caused, the Dhamma Buddha is the cause of the human Buddha. The human Buddha is the one who knows the Dhamma Buddha. Through knowing the Dhamma Buddha there arises the human Buddha. We need to study this Dhamma Buddha until we understand it thoroughly. This is what is the essence of our practice. And then only in this way will we really understand the human Buddha. You'll never know or be able to understand the human Buddha until you see what it is that Buddha knew. And that's to know the Dhamma Buddha. พระพุทธเจ้าพระองค์ธรรมเป็นอีเทอร์นอลเป็นอสังคตะไม่ใช่คำเผาเด็ดจริงพระพุทธเจ้าองค์คนนี้เป็นไม่ใช่อีเทอร์นอลแล้วก็เป็นคำเผาเด็ดจริงเหมือนกับบุคคลเราทั่วๆไปต่างกันอย่างนี้ The Dhamma Buddha is eternal and is asankata. Asankata means uncompounded, unconditioned, uncreated. Whereas the personal Buddha, the human Buddha, is not eternal and is sankata, is compounded, conditioned, is a Buddha that changed, that arose in time, in space. ทีนี้เราจะหาพบที่ไหนจะเรียนกันที่ไหน พระพุทธเจ้าพระองค์ธรรมคือกฎของปฏิจจสมุปบาทนะที่ไหนมีการอาศัยกันเกิดขึ้นอาศัยกันดับลงมีการเกิดดับโดยเหตุโดยปัจจัยอย่างนี้แล้วก็มีนั่นแหละ มีกฎปฏิจจสมุปบาทเราจะพูดได้เลยว่าทุกๆอะตอมในสากลจักรวาลนี่มีการแสดงของ law Dependent Origination เราเห็นได้
แต่ว่ามันอยู่ข้างนอกมันไม่มีประโยชน์ปัญหาหรือความทุกข์มันอยู่ข้างในดังนั้นเราต้องมองดูข้างในข้างตัวเรานี่ให้เห็น Dependent Origination ที่มีอยู่ข้างในทุกๆอะตอมที่ของเซลล์นั้นมันก็มีกฎอันนี้ทุกๆเซลล์ทุกกลุ่มแห่งเซลล์ทุกอวัยวะทุกส่วนของร่างกายมันก็มี Dependent Origination ต้องคอยหาให้พบ Dependent Origination นี่ที่มีอยู่ในตัวเราที่เราได้พูดกันแล้ววันก่อนเรื่องปฏิจจสมุปบาทขอให้เห็นอันนี้จะเห็นพระพุทธเจ้าพระองค์จริงแล้วเห็นได้ในตัวเรา Next, if we ask where are we going to find this true Buddha, the Dhamma Buddha, the answer would be that anywhere where there are things originating dependently, anywhere where things are arising dependent on other things, this is where we can see the real Buddha, because that is where we see dependent origination. However, if you look for dependent origination in things outside of us, we'll never know that directly. We'll only know the dependent origination that we can see and hear through our senses, and then we're probably just thinking about it. So it's most important to see dependent origination inside ourselves, to see how things originate conditionally based on various causes and conditions inside us. That is where we can see the true Dhamma Buddha, the Buddha that is the same as dependent origination. ถ้าเราไปถามนักวิทยาศาสตร์ เขาก็คงจะบอกเราได้ว่าในทุกๆอะตอมทุกๆอะตอมมันมี law dependent origination ทุกๆอะตอมในทุกๆอะตอมมันมีแล้วก็มีหมดก็มีทั่วไปทุกคนทุกแห่งอาจารย์ฝ่ายมหายานเขาก็พูดยืนยันว่าพระพุทธเจ้ามีทุกแห่งมีทั่วทุกแห่งก็ไม่ถึง dependent origination law นี่แม้ในของสกปรกแม้ในของสกปรกแม้ในอุจจาระเขากล้าพูดอย่างนี้พวกเราเทรวาทไม่กล้าพูดอย่างนี้อาจารย์พระมหายานเขากล้าพูดว่ามีในทุกสิ่งทุกอย่างแม้ในของสกปรกนี่ขอให้เข้าใจคำพูดเหล่านี้ If you ask a scientist, they would tell you that all over the universe, in every atom, there is this activity of arising of dependent origination in everything. Or in Mahayana Buddhism, there are teachers that say the Buddha is everywhere, even in filthy things like feces. They say that there's Buddha is even in dog feces. Now this is something that you would never hear said in Theravada Buddhism, but that Mahayana teacher was talking about dependent origination. And you can see the Buddha even in feces, because there is dependent origination. So the Buddha, the real Buddha, can be found anywhere. เราพูดอย่างภาษาไทย เราก็พูดว่าทุกขุมขนทุกเซลล์ทุกขุมขนจะเห็นพระพุทธเจ้า Law Dependent Origination เพราะฉะนั้นเราไม่ยากไม่ลำบากถ้าเรามีความรู้เราจะเห็นพระพุทธเจ้าในที่ทุกหนทุกแห่งทั้งข้างนอกทั้งข้างในแต่ที่มีประโยชน์มากที่สุดนั้นต้องเห็นข้างในเพราะปัญหาอยู่ข้างในความทุกข์อยู่ข้างในจงเห็นข้างในแล้วก็จะเห็นวิธีที่จะแก้ปัญหาที่จะดับความทุกข์ได้นี่เรื่องหน้าที่ที่เราจะต้องมีจะต้องกระทำแก่นัตจะรอปฏิจจสมุปบาท In Thai, we have a saying, every pore of our skin. This means everywhere.
So in Thai we would say you can find paticca samuppada in every pore of your skin. This is the same as saying in every cell of your body. So it's not so difficult to discover dependent origination because it can be found everywhere. If you have the right kind of understanding, then you'll see dependent origination in everything outside us as well as inside us. And then we'll know the genuine Buddha, the Dhamma Buddha. But it's most important to see the Buddha, to see dependent origination inside ourselves, because inside is where our problems are. Inside is where we're making the problems. And so inside is where we must see dependent origination if we're going to solve our problems. มันจะเป็นของประหลาดที่สุดสำหรับผู้ไม่มีความรู้เมื่อได้ยินว่าพระพุทธเจ้ามีอยู่ทุกขุมขนเขาไม่เชื่อเขาไม่เข้าใจและเป็นคำประหลาดที่สุดแต่ถ้าเขาเป็นผู้มีความรู้ไม่ประหลาดเลยเขาเห็นเขารู้เขาเห็นเขาเข้าใจได้ทันทีไม่ประหลาดเลยในการที่จะพูดว่ามีพระพุทธเจ้าอยู่ทุกขุมขนที่เราจะเห็นได้นี่เขาให้คำนวณกันอย่างนี้ People who can't see dependent origination will think it sounds pretty strange that you can find the Buddha in every pore of your skin. But those who know dependent origination will realize that this is totally ordinary and natural. There's nothing strange about it. To see dependent origination, to see the Buddha in every pore of every cell of our bodies. พระพุทธเจ้าพระองค์ธรรมเป็น eternal มีอยู่ตลอดอนันตกาลนั่นก็มาทำให้เกิดพระพุทธเจ้าพระองค์คนชั่วขณะชั่วสมัยนั่นเกี่ยวข้องกันอย่างนี้ถ้าบุคคลนี้เห็นพระพุทธเจ้าพระองค์ธรรมชัดเจนแล้วเขาก็กลายเป็นพระพุทธเจ้าพระองค์บุคคลเกี่ยวข้องกันอยู่อย่างนี้นั่นขอให้เราเห็นพระพุทธเจ้าแท้จริงทั้งที่เป็นพระองค์ธรรมและเป็นพระองค์คนเป็นบุคคล The Dhamma Buddha makes a person into the personal Buddha or a human Buddha. Through the human Buddha, or the Dhamma Buddha is eternal, has no beginning and no end. The human Buddhas, however, arise temporarily in the world. They're born and they die, and they occur in different times, places, and ages. The Dhamma Buddha has no time, no place, is eternal and infinite. But the human Buddhas are limited. They're in specific times and places. Anyone, any person, any human being who sees the Dhamma Buddha, that person becomes a human Buddha. This means anyone who can truly sees dependent origination, who penetrates this thoroughly with their own wisdom, that person becomes a Buddha. ที่นี่เราก็มาถึงพระพุทธเจ้าองค์ที่3ที่เรียกว่าพระองค์แทน representative Buddha เนี่ยพระองค์แทนนี่เป็นปัญหามากที่สุด มากลายเป็นเรื่องทางวัตถุไปเป็นพระธาตุเป็นพระพุทธรูปเป็นพระเจดีย์โบสถ์วิหารอะไรต่างๆอย่างนี้มาติดกันอยู่ที่นี่ในลักษณะที่เลวมากก็เป็นไอดอลเป็นลัทธิไอดอลทรีที่เลวมากถ้าดีกว่านั้นก็เป็นซิมบอลิกนี่ก็ยังชั่วเป็นซิมบอลที่เราจะมองดูทะลุเข้าไปแล้วก็เห็นพระองค์จริงแต่ว่ามักจะมาติดกันเสียเพียงแค่ไอดอลทรียิ่งบังไม่เห็นพระพุทธเจ้าพระองค์คนหรือพระองค์จริงแม้แต่ซิมบอลถ้าไม่ทะลุเข้าไปได้ก็ไม่เห็นพระพุทธเจ้าพระองค์จริง อย่างนี้คนในโลกเราก็มาติดอยู่เพียงแค่ไอดอลหรือซิมบอล
Next, let's talk about the third kind of Buddha, the representative Buddha. By these, we mean all the different material objects that are used to represent the Buddha. They can be stupas or jetis, which we have around the Buddhist world. They can be these statues carved or made out of bronze in various different forms to represent the Buddha, or they can be the little amulets people wear around their necks. They can be more symbolic, such as Bodhi trees, and so on. In many cases, these representative Buddhas are really quite low, and people take them. People's way of practicing towards these representative Buddhas is quite low and common. The worst form is just idolatry, where people worship these things as idols. Something that's, however, what's better, what's more useful, is to take them to be symbols. If we take all these representative Buddhas to be symbols, we can use them to help see through and beyond the symbol, and this can help us to find the genuine Buddha. But it seems that in most cases this doesn't happen, that the symbol becomes debased and degraded into nothing but an idol, and this is quite harmful for people, or at least is very limiting. People get stuck in these representative Buddhas, which become nothing more than idols. ถ้าท่านเป็นคริสเตียนก็จะเปรียบเทียบกันได้อย่างนี้ว่าได้เรียนกอดพระองค์จริงที่ทรงให้พระยีซัสไคริสต์มาเกิดเป็นกอดอย่างบุคคลนี่พระองค์ impersonal ให้เกิดองค์ personal และเดี๋ยวนี้ก็มี cross symbol of cross ที่แทนพระเยซูก็มีอยู่เป็น3ชั้นเหมือนกัน symbol of cross มันจะบังพระเยซูก็จะบังพระเจ้าพระองค์จริงเป็น3ชั้นอย่างนี้เหมือนกัน Those of you who are Christians or from a Christian background will be able to understand this in Christian terms. There's the ultimate God, the eternal God who sent Jesus Christ. That means that through knowing the ultimate God, this person called Jesus became a personal God or became the human God. And then there is the symbol of the cross, which is used to represent the personal God. So in Christianity, they have these same 3 levels. There's the ultimate God who is beyond time and space. There's the personal historical God named Jesus within time and space. And then there's the material symbol of that living person, which is the cross. And now what happens for most people is the symbol of the cross keeps people, prevents people from knowing Jesus. And then Jesus prevents people, obstructs people from knowing the ultimate God. This is the same as happens in Buddhism. นี่ท่านต้องทะลุแทงทะลุ symbol of cross ไปถึงพระเยซูคริสต์แล้วทะลุพระเยซูคริสต์ไปถึงอีกนึงกอดเรียนกอดอย่างเดียวกันในพุทธศาสนานี่ก็ต้องแทงทะลุพระพุทธเจ้าพระองค์แทนซึ่งเป็นวัตถุนะแล้วก็ถึงพระพุทธเจ้าพระองค์คนก็ทะลุพระองค์คนไปถึงพระพุทธเจ้าพระองค์ธรรมเหมือนกันแท้ๆขอให้เข้าใจอย่างนี้ So one has to penetrate the cross, to go through the cross to get to Jesus. And then one must penetrate Jesus, must go through and beyond Jesus to get to the true God, the ultimate God.
This is how it's the same in Buddhism. We must penetrate the representative Buddhas, the pictures, the statues, and come to the personal Buddha. But then we shouldn't get stuck there. We must penetrate and go through the personal historical Buddha and come to the real Buddha, the ultimate Buddha. วิธีเดียวเท่านั้นน่ะที่จะเข้าถึงพระพุทธเจ้าพระองค์จริงพระองค์แท้พระองค์เนื้อในพระองค์ธรรมต้องศึกษาปฏิจจสมุปบาทศึกษาปฏิจจสมุปบาทให้เห็นปฏิจจสมุปบาทที่มีอยู่ในทุกๆสิ่งแม้ในวัตถุแทนพระพุทธเจ้าก็มีอาการแห่งปฏิจจสมุปบาทพระธาตุก็ผุพังได้พระพุทธรูปก็ผุพังได้วิหารโบสถ์เจดีย์ต้นโพก็ผุพังได้มีปฏิจจสมุปบาทอยู่ที่นั่นแล้วก็ไปถึงพระพุทธเจ้าพระองค์คนที่สิทธัตถะในอินเดีย 2,000 กว่าปีแล้วก็มีปฏิจจสมุปบาทอยู่ที่นั่นเดี๋ยวนี้ก็นิพพานแล้ว ก็ไปถึงพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าพระองค์ธรรมพระองค์จริงนี่เป็นตัวกฎเสียเองเป็นตัวกฎเสียเองโดยที่ไม่ต้องเป็นไปตามกฎเพราะเป็นกฎเสียเองพระพุทธเจ้าพระองค์ธรรมจึงเป็นอยู่เป็นอีเทอร์นัลเป็นกฎเสียเองเป็นพระพุทธเจ้าพระองค์ธรรมนี่ขอให้ศึกษาปฏิจจสมุปบาทตามลำดับก็จะเข้าใจพระพุทธเจ้าตามลำดับจนถึงพระพุทธเจ้าที่เป็นอีเทอร์นัลคือกฎของปฏิจจสมุปบาท Natural Law Ultimate Law Ultimate Truth นี่คือผลของการศึกษาปฏิจจสมุปบาท So our practice and understanding must develop through these different levels. At first, maybe we're attracted to a representative Buddha, to a picture or a statue, and maybe somehow it catches our attention and gets our interest. But if we just get stuck there just worshiping this image, it may become nothing but idolatry. So we must go beyond this and come to get to know the historical Buddha, the personal Buddha, who this person was, how they lived, what they taught. And if we can get to know this personal or the human Buddha who was born at a certain time and then died or passed into parinibbana, then we can come to understanding, to knowing, to experiencing the real Buddha. The human Buddha doesn't last. The human Buddha is impermanent, temporary. He was born and then lived for 80 years and died. And that's all. But this special human being knew the ultimate law of nature. He came to fully realize the ultimate law of nature. And so we honor him as a human Buddha. But we must go beyond this human Buddha to the law itself, to the real God or the real Buddha. The real Buddha is not that person who knew the law, but is the law itself. The true Buddha, the essential Buddha, the core Buddha, the heart of Buddha, is not the person, is not anything material, is not even mind, but is the law, the eternal law of nature. This is what our practice must lead to. We may begin with some representative Buddha, but we go through that and through the human Buddha in order to come to the Dhamma Buddha, the eternal Buddha. ในที่นี้ก็มาถึงปัญหาสำคัญที่สุดว่าพระพุทธเจ้า3 องค์นี่ องค์ไหนจะมาอยู่กับเราได้จะมาอยู่ในจิตใจของเราได้จะมีอยู่ในจิตใจของเราได้ก็มีปัญหาอย่างนี้ถ้าเป็นพระพุทธเจ้าพระองค์แทนก็เป็นพระธาตุบ้างพระพุทธรูปบ้างต้นโพบ้างมันเข้าไปอยู่ไม่ได้ถ้าเป็นพระเจ้าพระองค์คนเป็นบุคคลพระเจ้าสิทธัตถะก็นิพพานไปแล้ว 2,000 กว่าปีแล้ว
ถึงมีอยู่เอามาใส่ในใจเราไม่ได้แต่ถ้าเป็นพระพุทธเจ้าพระองค์ธรรมNatural Truth Natural Law เกี่ยวกับปฏิจจสมุปบาทนี้รู้แล้วเห็นแล้วมาอยู่ในใจเราได้และยิ่งกว่านั้นก็มีอยู่แล้วตลอดเวลาเราไม่เห็นเองเรามันเป็นคนโง่ทำให้ไม่เห็นพระพุทธเจ้าพระองค์จริงที่มีอยู่ในจิตใจเราเป็นคนโง่เราเลิกเป็นคนโง่เราก็จะเห็นพระพุทธเจ้าพระองค์จริงที่มีอยู่แล้วในจิตใจเรามาศึกษาเรื่องปฏิจจสมุปบาทเพื่อให้หายโง่กันเถิด Next, we ought to ask, of these three kinds of Buddha, which one can we have with us? Which of these three can we keep with us all the time? Which Buddha can we have with us in our own hearts always? If you think it might, the representative Buddha, the statues, the amulets, the pictures, the jadis, stupas, bodhi trees, and so on, there's no way you can get that into your heart. There's just no way you can put that inside yourself. And the human Buddha, the personal Buddha, who used to be Prince Siddhartha, he lived over 2,500 years ago and has parinibbana long ago. But the Dhamma Buddha, the ultimate Buddha, this one you can find in your own heart. Not only can you bring it into your heart, it's already there. The real Buddha is already been in our hearts, it always has been. It's only through our own stupidity that we don't know this. In fact, the real Buddha is always been here. It's just because we're stupid that we don't realize this. So it's about time that we started to study this and to overcome our stupidity, to wise up and find this Buddha that is already within us, that always has been and always will. It's about time we saw this for ourselves. The only way to do this is to study dependent origination, to study it, to train it, to understand it thoroughly, until we realize that the Buddha is always been here and always will. พุทธะหรือพระพุทธเจ้า นั่นแปลว่าผู้รู้สิ่งที่ควรรู้แล้วก็ตื่นจากความหลับความโง่ตื่นจากกิเลสตื่นจากความหลับแล้วก็เบิกบานเนี่ยผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานหรือว่าสิ่งที่ทำให้เกิดความรู้ความตื่นความเบิกบานก็เรียกว่าพุทธะด้วยเหมือนกันนี่เรามารู้จักพุทธะแล้วเราก็จะมีความรู้เป็นผู้รู้ตื่นเป็นผู้ตื่นแล้วก็เบิกบานคือไม่มีปัญหาไม่มีความทุกข์เลยนี่พุทธะพระองค์จริงอยู่ที่นี่เอามาใส่ในจิตใจเราได้แล้วเราก็เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานมีความสำคัญคือได้สิ่งที่ดีที่สุดที่สูงที่สุดเป็นสิ่งสูงสุดสุพรีมจริงนี่โดยการมีพุทธะพระองค์จริงในเรา The word Buddha or Buddha means the knowing one, the one who knows, means the awakened one, the one who is woken up from being asleep, and the blossomed one, the life that has blossomed into fullness, coolness, and perfection. This is the meaning of Buddha, the knowing, awakened, blossomed one. But Buddha or Buddha also means that which makes that person know, that which makes them wake up, that which makes them blossom. This is also the Buddha. And so, this is the meaning of Buddha. It can be the one who knows, is awake, and is blossomed, and it's also that which makes us know, makes us awaken, and makes us blossom. ขอให้ท่านศึกษาปฏ
ฏิจจสมุปบาทจนรู้แล้วปฏิบัติได้แล้วท่านก็เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเป็นพุทธะเสียเองนี่ท่านจะต้องศึกษาปฏิจจสมุปบาทจนรู้จนเรียนไล่เสร็จแล้วก็ปฏิบัติตามนั่นได้แล้วก็จะเป็นพุทธะเสียเองเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน And so please study dependent origination. Study it until you know it. And once as you know it, then put it into practice. Take your understanding of dependent origination and live according to it. And then in this way, you'll become one who knows. This will wake you up, and your life will blossom into fullness and coolness. หลักการอันนี้ถ้าท่านรู้แล้วท่านเอาไปใช้กับ Christianity ได้ทุกความหมาย This principle, once you understand it correctly, can be applied to Christianity in all respects. ทีนี้ความสำคัญคือความยากลำบาก เราไม่รู้ปฏิจจสมุปบาทนี่เป็นข้อแรกที่เรารู้และเราปฏิบัติไม่ได้เราควบคุมกระแสปฏิจจสมุปบาทไม่ได้ดังนั้นเราต้องรู้ปฏิจจสมุปบาทแล้วเราต้องปฏิบัติควบคุมปฏิบัติให้ได้นั่นคืออานาปานสติเราจึงต้องทำสองสิ่งพร้อมกันคือศึกษาปฏิจจสมุปบาทแจ่มแจ้งแล้วปฏิบัติอานาปานสติให้ได้แล้วเราก็ควบคุมกระแสปฏิจจสมุปบาทได้หมายความว่าเราทำให้เรามีปฏิจจสมุปบาทที่ถูกต้องอยู่กับเราฉะนั้นท่านอดทนเถิดพยายามอย่างยิ่งศึกษาปฏิจจสมุปบาทให้รู้แล้วก็ปฏิบัติอานาปานสติให้ได้สองอย่างเท่านั้นก็หมดเรื่องหมดปัญหาOur first problem is that we don't know or understand dependent origination. Then our second difficulty is that even though we may know it, we don't have the ability to practice it. We can't control our minds, and so paticca samuppada keeps flowing and flowing. We can't control this mental stream, and so it keeps erupting. So this is why we must also practice anapanasati in order to develop the ability to practice according to our understanding of paticca samuppada, to govern the mind, to master the mind, in order to live correctly according to the understanding of paticca samuppada. This is why it's necessary to have both of these together. To just intellectually or theoretically study dependent origination isn't enough. We also need to train our minds so we can actually practice it. ถ้าเราปฏิบัติอานาปานสติได้ เราก็จะรู้ธรรมะเป็นอันมากเราจะมีธรรมะเป็นอันมากพระพุทธเจ้าตรัสว่าผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นฉันผู้ใดรู้ธรรมผู้นั้นรู้จักฉันโดยการมีธรรมะจากอานาปานสตินี่เราจะมีพระพุทธเจ้าเราจะแทงทะลุพระพุทธเจ้าพระองค์แทนคือวัตถุทั้งหลายเข้าไปถึงพระพุทธเจ้าพระองค์บุคคลเราแทงทะลุพระพุทธเจ้าองค์บุคคลเข้าไปสู่พระพุทธเจ้าพระองค์ธรรมที่แท้จริงเรื่องก็จบหมดสำเร็จในการศึกษาพระพุทธศาสนาได้รับผลสูงสุดหมดทั้งสิ้นของพระพุทธศาสนาอย่างนี้ If we can practice anapanasati, then we will be able to understand all aspects of dependent origination, and we'll be able to practice it in all of these aspects. By practicing anapanasati, we'll be able to go through and beyond the representative Buddha. We'll be able to go through and beyond the human Buddha.
and will come to thoroughly understand and awaken to the Dhamma Buddha. And in this way, we'll be able to accomplish everything that needs to be done in Buddhism. We'll have fulfilled all the requirements and all the practice of Buddhism in this way. นอกจากจะใช้คำว่าพระพุทธเจ้าแล้วเราใช้คำว่าพระพุทธศาสนาหรือ Buddhism พระพุทธศาสนาแทนก็ได้มันก็มีพุทธศาสนาอย่างวัตถุก็มีพุทธศาสนาอย่างที่เป็นบุคคลพุทธศาสนาอย่างที่เป็นพระธรรมเหมือนกันท่านมาเมืองไทยเห็นพุทธศาสนาแต่อย่างวัตถุว่าพุทธศาสนาเจริญหรือไม่เจริญก็ดูกันแต่วัตถุโบสถ์วิหารเจดีย์อย่างนี้ไม่ใช่พุทธศาสนามันก็พระพุทธศาสนาแทนหรือพุทธศาสนาเปลือกต้องรู้จักพระพุทธเจ้าอย่างบุคคลซึ่งเป็นต้นตอให้เกิดอย่างแทนนี้ขึ้นมาอย่างบุคคลแล้วต้องทะลุไปถึงพระเจ้าพระองค์ธรรมจึงจะมีพุทธศาสนาที่เป็นธรรมพุทธศาสนาที่เป็นธรรมะสูงสุดเป็นต้นตอของพระธรรมหรือของพระศาสนาทั้งปวงแม้ว่าฟังดูมันจะยืดยาวหรือมันจะมากมายแต่ขอให้เข้าใจไว้เถิดว่าไม่เหลือวิสัย เป็นสิ่งที่ทำได้ถ้าเราใช้ความพยายามทั้งหมดของเราก็เป็นสิ่งที่สามารถจะทำได้ผมลืมขอให้พยายามในอย่างที่ว่ามันไม่เหลือวิสัยในลักษณะที่จะเรียกว่าพุทธศาสนาก็ได้เรียกว่าพระพุทธเจ้าก็ได้ So please strive and do your best to get to know the genuine Buddha. If you were to try and know all about ordinary Buddhism, this maybe would be beyond your abilities, but it's really not worth your trouble. Many people come to Thailand and they look at the temples and the glittering tiles and all the Buddha images and think that Buddhism is really thriving in Thailand. But this is only to look at a kind of materialism, and it really doesn't say much about Buddhism itself. We need to go beyond all this material level of things and even go beyond the personal Buddha and to come to the genuine Buddha that will free our lives from all dukkha. This is not something that is beyond our abilities. People are always trying to make excuses and claim that it's beyond them. But this is all just a matter of understanding the natural law that is already within us. All the tools we need are here. All we have to do is just start to put them into practice and to use them. Most people prefer to make excuses and not bother. But there's not one of us here who isn't able to meet the genuine Buddha. It's just a matter if we're willing to try and put the effort into developing our own potential, our own abilities. Each of us is capable of knowing the eternal Buddha, the real Buddha, the Dhamma Buddha. So please do so. Please don't waste the opportunity you've had of being born a human being and being introduced to Buddhism. หลายคนพูดอย่างจริงจังว่าไปดูพุทธศาสนาในพม่าไปดูพุทธศาสนาในศรีลังกาไปดูพุทธศาสนาในทิเบตไปดูพุทธศาสนาในอินเดียไปเห็นแต่เปลือกพุทธศาสนาทั้งนั้นไม่ได้เห็นพุทธศาสนา A lot of people come talking about, and they're quite seriously talking about having seen Buddhism in Burma, Buddhism in Sri Lanka, Buddhism in Thailand, Buddhism in India. They talk about seeing Buddhism in all these places, but the fact is they've never seen Buddhism. All they've seen are the
the skin or the covering or superficial Buddhism. ขอให้ท่านเห็นปฏิจจสมุปบาทอย่างเดียว ท่านจะเห็นเนื้อในของพุทธศาสนาเห็นเนื้อในของพระพุทธเจ้าชนิดที่เป็นประโยชน์สูงสุดไม่มีประโยชน์อันไหนจะมาสูงกว่าอีกแล้ว So just study dependent origination, just this, and you'll get to the real guts of Buddhism. You'll get to the heart of the Buddha. It's all you have to do is to understand dependent origination. ในที่สุดก็จะต้องพูดว่าเวลา10 วันนี้ไม่พอสำหรับจะปฏิบัติให้ถึงที่สุด แต่ว่าพอสำหรับจะศึกษาให้รู้จุดตั้งต้นแล้วก็ไปศึกษาต่อปฏิบัติต่อขอให้ท่านพยายามศึกษาต่อให้เข้าใจมากขึ้นแล้วปฏิบัติให้มากขึ้นหลังจากนี้ไปท่านอย่าได้หยุดเสียท่านจงศึกษาต่อและปฏิบัติต่อถ้าไม่สามารถจะหาที่ไหนได้ก็ขอให้กลับมาที่นี่อีกแล้วเราก็จะมาศึกษาต่อปฏิบัติต่อให้สำเร็จให้จนได้มันจะได้ผลคุ้มค่าที่สุดขอให้ท่านเสียสละพยายามที่จริงไปโลกพระจันทร์ยังยากกว่าที่จะศึกษาปฏิจจสมุปบาทแต่คนมันไม่สนใจไม่รู้ไม่ชี้ไม่พยายามมากเหมือนจะไปโลกพระจันทร์ไปโลกดวงดาวต่างๆนั่นเขาสนใจกันมากสนใจหมดเนื้อหมดตัวสนใจทุกสิ่งทุกอย่างถ้าสนใจอย่างนั้นกันแล้วก็ศึกษาพุทธศาสนาได้โดยแน่นอนเพราะมันอยู่ในเราแล้วมันค้นในเราแล้วมันไม่ต้องไปโลกพระจันทร์มันค้นในเราแล้วมันอยู่ในเราแล้วขอให้ท่านเชื่อแน่หรือแน่ใจกันอย่างนี้เถอะ Finally, we must admit that in 10 days, it's not enough to really understand this completely. So it's necessary for you to continue studying this, to continue studying and trying to practice, to study Paticca Samuppada and to develop your practice of Anapanasati. When you leave here, you'll have to be able to find ways to study and practice this everywhere you go and in everything you do. Wherever you go, please learn to live there or to live that life in a way that allows you to study and practice correctly. If you can't do that, or if you can't find places where you can study and practice this, then you can come back here and we'll continue working on it here. But whether you stay here or go somewhere else, if you need to be able to continue studying this until you understand it fully and to continue practicing. In fact, it's not so difficult as people like to make it out. In fact, it's much more difficult to have gone to the moon. But human beings have gone to the moon and we're sending out satellites all through the universe and doing all kinds of things that are much more difficult than understanding dependent origination. It's just a matter of what we're really interested in. Most people are far more interested in going to the moon or in other things, other superficial material things. But in fact, if we're really interested, it's not that difficult to understand dependent origination. ขอให้ศึกษาปฏิจจสมุปบาทและปฏิบัติควบคุมได้โดยอานาปานสติแล้วเราจะหมดปัญหาชีวิตนี้จะไม่กัดเจ้าของอีกต่อไปชีวิตนี้จะให้ความเยือกเย็นเป็นสุขเป็นอิสระ
ได้สิ่งที่ดีที่สุดที่มนุษย์เราควรจะได้คือทำให้ปัญหาหมดไปไม่มีตัวตนที่เป็นปัญหาไม่มีอะไรที่เป็นปัญหานั่นแหละผลของการมีธรรมะหรือมีพระพุทธเจ้าหรือมีพระพุทธศาสนาที่ถูกต้องแท้จริง So may you all study dependent origination and practice anapanasati until you're able to solve all problems in life. May everyone practice until there are no problems left in your life, until you have removed all self that is the cause and the victim of all problems. Through this understanding and practice, we'll give up all illusions of self, and then our lives will be totally free of problems. ที่พูดอย่างวิทยาศาสตร์หน่อยก็จะพูดว่าต่อไปนี้ ท่านทั้งหลายก็จะอยู่เหนืออิทธิพลของ positiveness and negativeness ทุกอย่างในโลกนี้เราจะอยู่เหนือ influence of positiveness and negativeness ทุกอย่างในโลกนี้ให้ท่านไปคิดดูแต่ว่ามันหมดปัญหาสักเท่าไหร่ If we speak in a more somewhat scientific or a scientific way, we can say that our lives will be above all influence of positive and negative. All positiveness and negativeness will have no more influence over us. When our lives are like this, can you imagine what freedom that will be? ปัญหาทั้งหมดทุกอย่างทุกประการทุกระดับมันมาจากเรา attach ต่อไอ้ positive เป็น negative เราจึงมีความยุ่งยากลำบากไม่เป็นอิสระไม่เสรีภาพไม่มีเสรีภาพเราควบคุมปฏิจจสมุปบาทได้แล้วเราก็จะไม่เป็นทาสของ positive และ negative นี่เรียกว่าเราฟรีเราหลุดพ้นพุทธศาสนาเรียกว่าหลุดพ้นคริสเตียนก็ไปอยู่กับพระเจ้าก็ได้อยู่เนื้อนอกเหนืออำนาจของ positive และ negative นั่นเป็นคำพูดธรรมดาสามัญที่สุดในภาษาวิทยาศาสตร์สรุปความว่าอยู่เหนือคู่นี้ So the final goal of Buddhism is to be above, to be beyond the positive and the negative, to be beyond and free of all duality. These are the things that stir up all problems in our lives because the mind falls into taking things as positive and negative, into attaching things to things as positive and negative. This stirs up all our desires, all our defilements, all ego and selfishness. When the mind is beyond giving meaning to things as positive and negative, then the mind is free, and there are no more problems, there is peace. ต่อไปนี้ก็จะมีจิตใจหรือชีวิตที่ฟรีอิสระไม่มีดีใจไม่มีเสียใจไม่ gladness ไม่ sadness อยู่เหนือทั้งสองอย่างเลยนั่นแหละไปสังเกตดูเองเถอะว่ามันจะดีจะประเสริฐจะสูงสุดสักเท่าไรอยู่เหนืออิทธิพลของทุกสิ่งที่เป็นคู่ Then the mind will be totally beyond all sadness and gladness. Our mind will be free. Nothing can trap it or twist it or play tricks on it ever again. Take a good look at this and see if this isn't worth having, if it isn't worth living in this way, being a life that is totally free. ขอให้ดูอย่างแท้จริงอย่างยุติธรรมอย่างแท้จริง sadness ไม่ไหวมันมี trouble ซ้ำแต่ gladness ก็มี trouble ซ้ำเอากับมันทั้งคู่นั่นจะเป็นฟรีเสรี emancipation ที่สุดอยู่ที่ตรงนี้
please look in a really honest and sincere way with complete justice and see what gladness is really like, see what sadness is really like. If you really look at them and see them and what they do, then you'll see the benefits of being free. You'll see the superiority of being truly free, to be independent from all this gladness and sadness. ในที่สุดนี้ขอบคุณที่ท่านทั้งหลายเป็นผู้ฟังที่ดีและหวังว่าท่านทั้งหลายจะพยายามอีกต่อไปจนให้ถึงจุดหมายปลายทางของการศึกษาเกี่ยวกับชีวิตให้ถึงที่สุดของสิ่งที่ชีวิตควรจะได้ด้วยกันจงทุกๆคนขอยุติการบรรยายในวันนี้ Last of all, we'd like to thank you for being good and patient listeners. We hope that you are able to find that thing in life which all human beings should get. We hope that you can find the highest freedom and peace which is available to all of us if we really want it. May you all be successful and find true peace in your lives. And so this will wrap up today's talk. ขอบคุณผู้ฟังที่ดี Thank you, good listeners. That's all for today.